wabarakatuh. Balik lagi di channel saya Rejadian. Sekarang kita mau pasang klakson mobil teman-teman, klakson Denso atau klakson Avanza. Jadi motornya ini motor Abang Bayu teman-teman. Jadi sebelum pasang suaranya kayak gini nih. Nggak ada karismanya sama sekali teman-teman. Titit, aduh. Kita ganti sama yang stereo nanti kayak gini nih, merek Denso. Ini ada dua, dapat dua. Ini yang 12 volt kayak gini nih klaksonnya, ada dua. Ini klaksonnya, terus pakai relay. Ini relaynya, relay 4 kaki, merek Boss. Sama ininya juga, wadonannya tinggal pasang kayak gini nih, masukin kayak gini, terus pakai skun juga biar lebih rapi, skun wadonan atau cewek ini kayak gini teman. Dan kabel, pastinya kabel meter lebih lah, dikit buat ke akinya, kalau enggak ke on kontak atau on kontak. Terus nih kabel udah disiapin teman-teman. Terus isolasi, pastinya isolasi, gunting, tadi bon pembeliannya teman-teman di toko bengkel nih. Klakson Denso 85.000, relay 8.000, Boss relay 17.000. Nih relay doang, ini yang wadonannya tuh atau rumahnya. Nah ini skun yang cewek, satunya 1000-an, tadi beli 8.000 dan totalnya 118.000. Nah kalau kabel saya masih ada, masih banyak kabel, jadi nggak beli kabel, jadi pakai kabel yang udah ada aja. Nah langsung aja kita ke cara pemasangan teman-teman. Oke, langsung ke pemasangan. Kita buka dulu bodi depan, langsung kita buka. Pakai kunci 10 ya. Nah ring pas 10. Ini klaksonnya, klakson bawaannya kita copot teman. Klakson bawaannya kita ganti, ini kita buang aja kali ya, hehehe. Sekarang kita pasang si klaksonnya dulu, cari posisinya yang mantep. Sini. Satu lagi.
posisinya seperti ini teman-teman. Ini di tempat klakson yang lama. Nah ini sini nih, di dua klakson. Langsung kita sambung buat negatif si klaksonnya. Jadi buat si negatif klaksonnya nih, saya udah sambung begini teman-teman. Ini udah disambung. Nah ini bercabang gini nih. Jadi ntar ini dipakai skun di sini, kanan kiri satu-satu. Langsung kita pakai skun. Jadi kayak gini masangan teman-teman, dibalik dulu. Ini skunnya nih, kabelnya seperti ini. Petel dua. Nah, kayak gini. Terus pakai tangnya nih. Tangnya jepit. Ini dibalik. Kenapa dibalik? Nanti kita mari tuh. Kan gini. Ini dijepit atasnya, dibalik gini. Tuh. Baru dijepit lagi. Nah, jepit ini cakep, kuat. Satu lagi. Ini udah pakai skun biar aman. Nggak pakai skun juga bisa, lebih bagus pakai skun. Dua lagi, kita balik kayak gini. Satu lagi. Nah, nah, kita kunci nih kabelnya. Nah, jadi ini begini. Oh. Nah ini langsung ke body ground, kita colok salah satu di sini. Oh, satu lagi yang ujung juga, yang paling kanan. Oh, nah seperti ini, di kanan. Nah ini kita ke ground di sini nih, kita ke baut atau ke ground, kita kencangin di sini teman-teman. Ya kencang nih. Nah groundnya kesini nih, ke body tuh. Skun sambung body. Jadi ini untuk negatifnya, negatif klakson. Langsung kita buka, kita cari positif aki dulu. Sekarang kita buka akinya teman. Nih positif akinya,
kita ambil kemarin nih, positif aki. Kita ceplos ke sana, ke depan sini nanti nembusnya. Oh, di bawahnya dulu. Kabel ya teman-teman, buat nanti ke relay, ngambil dari positif aki yang kode 30. Nah, ini ceplosin kemari lewat bawah sini nih, tuh kabelnya tuh. Kabelnya nih ceplosin naik ini. Nah, di sini nih, nanti ke relay nih. Nanti kita ceplosin kemari menuju ke aki. Nah, ini udah saya bikin kayak gini. Ini positif akinya nih, sini. Oke, kita lurusin aja deh. Dah. Tuh ini nah, kencang banget nih. Bisa dibaut. Tutup. Kabelnya. Nah, dah, ini karena kita tutup aja. Nah. Nah, sekarang kita pasang lagi bodi-bodinya. Kabel yang tadi udah disambung ke positif aki, kita ukur, kita potong. Sekarang tahap masangan relay teman-teman. Nih, ini ada kode-kodenya. Ini 30 nih, 30, 86, 85, 87. Sekarang ini kabel yang tadi nih kita tarik, ini kan dari positif aki langsung ke positif aki. Tadi kita kesambung, langsung kesambung ke ini nomor 30 nih. Nih 30 nih. Ini 30 berarti nomor 30 berarti sini nih, yang ini 30 nih, kaki ini kita sambung langsung. Kita
kita rapiin satu-satu dulu, kita solasi. Nomor 30 dulu, kan ada 4 kaki. Sekarang nomor 30, terus kita nomor 85 negatif. Sekarang kita ke nomor, tadi nomor 30 sudah, nah nomor 30 udah. Sekarang ke nomor ke 85 nih, 85 86 nih, 85 86. Ini dari sini nih ke bawaan soket nih. Ini bawaan soket yang tadi klakson aslinya ini. Nah ini kita cari 85 86. Kalau 86 nya itu positif saklar, jadi kita tes pakai ini nih, pakai lampu teman-teman nih. Tes ini nih pakai lampu, saya udah bikin kabelnya, lampunya. Jadi kita bakal cari pas lagi di klakson, dipencet saklar klaksonnya yang ini nih, dia nyala-nyala. Nah, kita onin dulu ya, udah on. Kita colok salah satu soket ini nih, kita cari yang nomor 86 dulu. Nah, ini ke salah satu soket kayak gini. Dan ini yang satu lagi lampunya sini. Dan ini ke ground, ke body. Pak, pencet klakson Pak, tolong Pak. Pencet klakson. Atas ya. Nah, nyala. Tuh nyala. Berarti yang ini bener nih. Ini nomor 86. Yang ini nih. Ini berarti ke arah 86 nih, yang atas. Oke. Saklar 86. Tadi yang atas nih nomor 86 relay atau positif klakson ke saklar nih. Yang ini yang atas tadi udah dites nih, yang hijau muda. Nah yang hijau tua nanti nih, ini negatif klakson ke nomor 85. Ini 85, ini 86 nih ke relay. Cuman ini kan bentuknya kayak gini, jadi ntar kita keset aja di sini, keset dua-duanya sedikit buat sambung ke sini, rumah relay ya. Nah ini lagi dimajuan dikit. Ini yang tadi positif saklar klakson bawaan nih ya. Jadi kita keset. Jadi nanti kalau misalnya mau ganti yang ori lagi, tinggal dicolok aja ke sini. Jadi kita nggak buang. Nah ini udah bikin kabel dua teman-teman, buat ke 85 sama 86 relay. Jadi kita pasang satu dulu nih, yang ke 86 nya dulu nih. Sini kita sambung kayak gini ya. Ini kan udah dikeset nih dua-duanya. Sambung. Ini yang 86, ini 85 atau negatif klakson. Ini kabelnya tadi udah kita bikin. Sambung. Tadi udah seperti keset. Dah, kita solasi dulu.
Kita isolasi. Nah, seperti ini teman-teman, 8586 nya. Nanti nih kan gini teman-teman, ini yang tadi nih hijau muda ke 86. Hijau muda ini positif saklar klakson, hijau muda ke 86 nih, 86 bawah sini berarti ini 86, kelihatan nggak? 86 berarti yang bawah sini nih. Nah, yang bawah. Nah, ini sambung dulu. Udah, sekarang yang 85 ini hijau muda, hijau tuanya atau negatif klakson, berarti ke tuh gitu. Berarti ke ini 30, bawah 86, berarti samping 85 ini nih. Nah, ini 85. Sambung 85 nya atau negatif klakson yang tadi soket dari bawahan klakson. Nah, isolasi lagi. Nah, sekarang yang ininya nih kita isolasi, kita tutup. Dah. Sekarang yang terakhir nih. Terakhir ke nih. Kan gini, berarti yang tinggal atas nih. Atas nomor 87. Loh, 87. Kelihatan nggak? Atas 87. Yang 87 nih. Nah, ini 87 nih out ke outnya. Berarti ini langsung ke sini nih, teman-teman nih. Nih satunya lagi, karena ini kan udah ke ground nih, langsung ke ground. Nah, berarti yang ini sama ini nih atas nanti. Nah, nih jadi nih kita udah bikin kayak gini teman-teman. Nah, kabelnya 2, jadi ini disambung kayak gini. Nanti ini dipakai sekun lagi seperti ini sekun, ini sekun. Nah, ini sambung kemarin nih. Jadi ini kita sambung dulu ke 87 relay atau out. Nah, kita isolasi lagi.
kita bolak-balik atau kita double seperti biasa biar aman. Double solasi. Dah. Dan ini kita pakai skun nih. Skun yang tadi kita udah beli, kita lipat 2 dulu. 2 kayak gini. Nah, lalu skunnya. Ini skunnya teman-teman. Kita nanti bawah dikit sini aja. Nah, lihat tuh. Nah, ini kita balik kan gini. Balik kayak gini. Jepit. Lagi. Terus kita balik dah kabelnya. Tuh. Ini. Jepit lagi kabelnya. Wah. Nah, satu lagi. Balik lagi begini. Jepit. Jepit lagi. Balik. Seret. Nah, jepit dah kabelnya kuat. Nah, dan ini 87 ya teman-teman. 87 nih langsung colok aja ke sini. Sini tuh. Oh, satu lagi. Ini udah, nih satu lagi. Nah, itu jadi teman-teman. Kita colok relaynya. Gini. Dah, nanti tinggal cari posisi aja tempatnya naruh yang enak di mana nih, di baut apa di kabel tis ya. Ntar ya ini di kabel tis aja deh. Ini kita tes dulu suaranya sekarang. Kita hidupin klaksonnya. Wow, mantap mantap. Nggak kayak tadi nih, boleh nih onin klakson. Nah, jadi sekarang tinggal kita pasang, naruh si relaynya aja nih sini nih. Kita kabel tis. Sekarang kita kabel tis kita pasang di sini aja. Dah. Ternyata tadi pas mau dipasang ininya kepentok sama ini nih bawah lampu atau setelan lampu. Nah, pas di sini pas dipasang ini kepentok, jadi kita pindahin pasang di sini nih, kanan kiri nih. Nah, jadi baut yang 12 ini yang originalnya kita ganti sama yang panjang teman-teman. Tuh yang panjang. Jadi di sini yang ini kita kasih baut. Dah. Seperti itu. Baru sekarang kita tinggal pasang aja. Jadi begitu cara pemasangannya teman-teman. Pasang klakson mobil atau densok di motor ini di motor Scoopy atau di motor Honda itu sama aja caranya sebenarnya. Tadi pakai relay, harus pakai relay karena tegangannya tinggi. Nanti tinggal kita pasang udah selesai. Jadi klaksonnya udah nggak titit gitu lagi ya kan, lucu ya kan. Bang Bayu kan
jaga masa langsung titip ya. Ini langsung pim mantap. Jadi itu aja videonya, semoga bermanfaat. Jangan lupa subscribe ya belum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.